Sharagre chinsani sato chabono botuko moncho muligiriringa kienengo kwaligania hase mesa ya mangana maya rinyara go kumanyigati yale twabere to kwaliganiria korose mambi yale ngentambe wega chinse chigabono chabono margoba ninkagireteuna no bwate lituko ligyo tukulia holi yabere likoba ligi yabuna butambe sitaliki chiga kire sitaliki 10 nabo igoli tukuneli 10 asomwa koyo bwechiri bubere na merongebere nebere omutinyi no mutangani litukuna boigo nelia Jumatatu litukeligo moncho muligiriria abantu babere boigo oinyolebu nambanyara bagosirio bugima bwabo asensema ya Lamu sase county ya Lamu asekalikiye gotebekana buna ababaita nigo bakera koba abasalia osabwata nebekombekerikia Al-Shabaab onyora asomutinye igo mutangani January asomutinye mutangani yo ubo mwakoyo nigo abantu ose ensema ya Lamu yasaganiru ase chintunde isato na bali bagosagana abantu gotebekana koba nabali ababego ba Al-Shabaab asentunde ntangani abantu batano yo munigo bayitwa sensema ya Lamu nabo igentunde ya kabere abantu bane anakoba osebale abanyanyimbo bagesiyo bagahituri tukulia rero abantu bandi babere igo bayito igaso mutinyiga abantu abango sebikole byo yabere bigokolekana asensemo ya Lamu ayo munenda mange na kwaliga ninkomanya senchire yobo ikirano eriterane nkuru Vincent Nyancha. Kwenye chakira kuroso orogongo ruagusi niliyo mwalimu mwone bwe skuru ya Nyanturago yere skuru jo brosi ya Nyanturago ase wodi ya Nyamasibi litukulia lero niganyara gwake mbuna na guchebichuka sani ya ncholia na kuline pikipiki na gotama ekerenge kenene gatnyo roboti rwasenchira yobo ikirano na Sara Nyarangi ontita baraza no nyamagega ye wizara ye chisemi gekorawa na Professor George Magoha gotuguterare ogoseli wa kwa boroki wa bechi skuru na boigo kobeka machiko yogo chira chiskuru ase birengo byonsi nigo boteneneri bwechi skuru chinde nagati yabo eskuru yoboroso ya Nyanturago egotoka ase wodi ya Nyamasibi Nyalibali Masaba county ya Kisii Waikirabono egendererete obusabi bwenengo korwase abaiboli. Asama lieta njengo kuwikiri futwaya na ndo muibuli we skulu. Ono skulu yega ego sabu chibese ndoma itibo sini academy eri. Last time nigo twarwete chibese chia matemwa. Ekaro twaru chibese chia matemwa na hande tukasabu chibese chinde chia kabere chia matemwa. Echitwarwete umwalimu akamago chiewo akagenda na chirocho ngacha kuira nishikebese chipata echitutara inande rugoikara lero. Na hende pado mbatagete akareta mu yachakire na hande turuti chibese chi. Esukuru ya torire chibese chinyinge twasinwa sota mia bana gochia. Chibese kwarika bari bakasaba chibese tukoro kware kurukero moibori. Abari mu abuntu anyako bara chibese chibarire pi. Kimotokanya matiangi tokanya ga kimchibinto bya ibirwe skuru twa. Eburaburu nigo yanakigwa asegeti yeskuru magega yabaiboli korobekana na gokulero umorokyo manene bwe skuru eyo asekeria bagoteba nigo ebwateranirie nobokurumi bwe skuru eyo nakoba betereria abaiboli gochore body yeskuru mamincha na magani abo gotakinya ebirengo bye skuru nabo igo gotategerera ebirengereryo namoni yabaiboli abo ronto abwato bachori bwa koruri election tuachorete lakini nande bokaba narified nabo bisaguru education board Masimba bato et sababu ende ba korete na education ya election tuakorete because nanda bantu baira namba libalia ebono egere to korengera ntu kabanyana go twanyora nga ebatagete gutanga egere ntoju ko bisiora obo bisibori bwo bokurumi bori ase school esukuru ya Nyanturago primary school gebwato bokurumi bobwateranete kurwa babisa barimu paka board mono mo chairman we school esukuru weye Niki
kerororo tukuigunga obotenereri omochemani tari gwakanu chibesa ningi gekogera akumerere kero geke ng'onyore musara tuyororo igonge ekorekana ngo bibi pakorete gento kie ikoro chibesa chigotomune ne government chigotomoja sabana chigurwe bitabu chikaramu na bintu binenyi ebukure bitindi nigo byenekiwa abwase gentekenene kiarorekana koba obokarerio bobe ebirange bibe byendagira yaborokiwa okobwataniwa n'oburai bw'esukuru mamincha yabarabwo ing'ana enene koba obokurumi kama ni kufunga itafungwa bono majema ni wesukuru igago imukotogorere suguria ekorukunga 100,000 obugwiche kerato gokora narisi twanyore suguri gere 10,000 shillings Kenyan money obokurumi bori nyandra ko primary school igotoko ruendagera ya bana na ande yaibwa kegima abu ya chikoni bwa bakarimo muntu na bwate chibando gakobori bagatwana umwarimu nda yimasokeri abonsi bibago chaga seito nyantrogo basalirie school akana madam alinge school yalinge byasana school yalinge perform very well abana bangentu ite national school mwana ta yetu alikuira district schools akara tuakora mangana ayo koira abana national school kuruto chake byasale bibyo koleta abana agaiga bako mwana unasali yagusabu obori bono bori obu mwana unasali yagusabu ero ngori ngani ngakiara anyuga karato gusabu imetodire ebere yobori omwabisa orekora omoyega bwogochora ebodi yeskuru eyo niganyora chinga kichintindi kegima abwasa baiboli abo bamosiekera egeita nakomobolia kobali bagali abo gwechorera abarai baratenenere eskuru eyo nakobeka amagani abo bosio ase ganga yaito yokoligia gokwana no mworokyo manene bweskuru eyo nigatuorokie bitingiro nagotama kegima kole ndege kegeke nigotoumera nere kale ase pigipigi ocha sensemo yo mochokero ka kole ndegotorora nigaonchore pigipigi nagochia bichuko nigomona baibolia bwoba yeboliria serikali goswana nengane yo nakobolia enibo yeskuru eyo nganaki egotumeka ana baito bakorie geteribu nekeiga tukomanyanga kiane keire keirwetinga bache korugerwa ngende kiane keire ngende nchi ngenda baiboli tokorunga twarente skuru lakini ekero kurigerercha serikali aswaime emanyenga niki kerase sukuru eye nechibese echiga chigosabu nechiagasia inagani Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV Boigo oyomo asali bakuriye kirokyo bo governor ase county ya Kisii Manson yoyongo terase kiama kia Kenya National Congress KNC liganyara komerana na bwatani na boigo amenyeko na semu ya South Mugrango iliko kwanega ngaya yokuriye kirokyo bo governor omurikito Mildred Mumanyi na roboti urasenchira yobwekirano Obochori obonene nigo bwabereire ange abo ase county ya Kisii ekeminano ase ekerogo kyobo governor kegenderete koba no munso omonene gochia ase abarai ao oyo kabeire omobunge obobasi Chris Obure boigo ole omokonyi bw'omowaziri bw'obosombi amono bwagachi nigo abeire oyo bwangoiga kuraria eganga yayo gochia kurwanirira ekerogekyo Obure oyo olenge ime ya Bogirango nigo aumerana n'ababwatani ao elioko ni chisera chiae ase ababwatani abo bamwa okoboko Onda itote abanga tuachaga iga somuchioyo asinge nchiyo gocha guate abanga oyo minto moske Chris Obure naise ine orara county ya Kisii ekiagera ere obeira se government ya matuka mange na bwata a lot of experience na ende is a good planner na rori robo sibwa bagaka baiga na abana baito bancheranire munango ngosira toro mugaka Obure tomuo bogambi oboiga atogambera se ese obogambi bwaito atokonya story meire bintomire bito chandete totabwati kera twakerigereiri twari na tomokonya na bara atokonye muno monto minto na ndo koriro obogambi obamatuka mange origereiri bosio na bara atokonye nigo ababwatani abo bateba buna mbali no kwegena buna nache kubara maiga yogutwara obwegeno nere ase bamenta goteba buna record yae engia neche kogera agambe Nche ngacha gasa youth
Kwa farm, my support for Honorable Chris Obure because of his track record on roads and other infrastructures in the Kisii County and Kenya at large. So, to support Chris Obure because of his track record, and our campaign going forward will be based on our track record, not on other issues. Bono muntu twachorire buno mugirango Chris Obure atokonye esibuno mugirango atorosede factory ne university ne chigwari chatabaka tokonye keneje para. This time round abagirango ba minto tosokoma bwatesia, he will make one of the best governors in this country. Usawana wake. One na ende mnatoroche from his experience, from his skills, and the way he can coordinate things. Igondoche abagusiba minto ebe county ya Kisii tosokubati yo minto bule na bano igo to promissory tara internalize bila kinacha teme kuri elia mangane MSC yaito abagirango ne MSC na kia kemeria kanene kia abagirango. Kingo ripotelia egetaseni kia Ndizi TV elitelia ne Mildred Momanyi. Asoro bochuru ruaye hoyo kuligiro kyobo governor Chris Obure ase county ya Kisii nero nyaro komera nawa minyukuru asensemo ya South Mugirango awasanyara ukwaneganga yaye igoro yokonyara kuriyekero kyobo governor ase county ya Kisii gotikana nensemi ya soro bochuru Chris Obure igotokwika goika sensemende awase abakabira bakansora sorongo rwagusi wanyara komera nase chiabisi chia Kenya National Congress KNC awase bate abaguchikomusira Manson Oyongo bono ase kerogo kyobo governor umurikito Brian Sagini isena na robochi rwa senchira yobokirano. Magega yabaga kaba South Mugirango nabaigo abawakilishi korochi sub county kianda che county ya Kisii komoko boko yokolie kiro kyobo governor county ya Kisii Manson Oyongo Nyamweya nigorero abakansera borogongo rwa Kisii batwarege karano Oyongo na gochika gocha komubwatesia irango ba minto around yeye 20p nigotole ase Manson Oyongo Nyamweya buna omugavana Kisii County Government. Nyasae etatako teba rero iga intumu nabagirango se mwegwete na gusiengima omo muroro Manson Oyongo Nyamweya twamwendo siri munaba kansela 78 babugirango gokwana ase omoyego yo niga bakansela abo bamotogya Oyongo nagoteba niga isaine korae county ya Kisii magega yokoro kyobora ibwaye buno mubunge South Mugirango ase Chintunde ibere omosike Manson Oyongo Nyamweya na seteti ana history in South Mugirango. Historia seteti nelinga ase miake menge konyora tuabeire imeyobo somba. Simwa Manson Nyamweya okoriobo governor bwa Kisii County ebinta akotabogirango yeire nimagaye miake menge bogirango gera bete kweterere ekero to korigereri gusiye ito track record yomosike Manson Oyongo Nyamweya nigere very clean ekera beto mojumbe iga kolete a lot of development South Mugirango etalengo rokoruo uru yagachete Oyongo nigo achikire gocha kobeka bosio amaganio yabagusi anene mono amache chipara naboigo enengo yogosira chisemigo se chibasari namayure aba baliga igalero abana bale bakolire gas abarai bina ba council bakolire gas ga Kisii County Council abangiene rega ebintu natengu chiko bakorera nimba korera twakwana iro ya majari tap twakwana iro ya basari si abana mama etenga kana ngo muchumbe na nkuru 20,000 ngobe governor I will give 40,000 abana basome buna bogokia nigo abarai bagendrete kuyakira ekoko na kubabori ababwatani ko bamagoro boswa bacholwa mutinyo gatano na gatatu chitariki kyanda omwakoyo igo bachaiga kombwates na kongashua ngambara monanje ase como wendo na jakire yokubore bugabana wa Kisii County Brian Sagini isena
na ase kigambiro kya Nyamira ni gebina aho byanyara kogayano litukolero gati yabono mulisyo yomo oganie kigambiro kya Nyamira kubune nyomo ya yasekirenga buna omurulyo ya obere gako muchando musekete kurase county ya Nyamira Job Mange norobochi rwa senchira yobukirano imeye county ya Nyamira mulisyo yomo bwe kanisa ya Adventist Julius Nyandiko nasabe koti gwatana na enyomo yaye nerese coaching emyaka 13 yalire kurubarorana no mwancho ye Jane Sarange. Divorce number E003 of 2021. Julius Nyandiko Maloro versus Jane Sarange Oyere. For the last 13 years. Where is Jane? I don't know where she is for the last 13 years. Natebyo muna cheki na igoro ya makongwa mange baeterete ase enyomo yaye nasabe enyomo yu eatananwe erinda nyoreri bagalyo konyoma naende oko nachagwe kine kigo kuraberi chukolia ichuma. Yeah, because my status as a pastor, judgment on Friday, that is 14th. Ase kina kende omusubati oyo omona ominyaboke na iro ebirero byaye gotia sekoti na gosaba omuna cheki na amokonye erinde omugaka Eric Mokua arwero omwana banyore chamo chibesa chesukuru. Korende Eric nerwanirira gotebanga okonyora kwaye igokorense na kikiagalira atararuchi besa chionsi. Ginko reporter ya Ndizi TV korwe county ya Nyamira eretariane Job Maangi. Na ikirugo kyobo governor se county ya Nairobi ni wakagendete kumusa umunguso asabaronilia bange igochinga kyecho omubungo West ensemo ya Westlands igotoka imeye county Nairobi neraligeti koligie kirugo kyo Timothy Wanyonyi abari bechi kanisa korwa asensemo ya Western Kenya ni wamo iroko boko na gote abuna ambaje kumubwat Timothy Wanyonyi asokire kirugo kyobo governor ase county ya Nairobi. 2022 is going to be decided by the church. Yes. We are going to make decision. We have kept quiet for so long. Yes. And we have realized as we keep quiet, things are going wrong. Yes. And people are blaming us. And in fact, we apologize to Kenyans. Indeed, we've been quiet and things have gone wrong. But they can now count on us. From this election moving forward, the church will always stand in and give direction where it should give and give recommendation where it should give. Like in this case, we don't want Nairobi to be a place where people come to sample their leadership skills. No. If you are not tested from outside there, if we cannot trust you from where you are, please don't come to Nairobi. Mimi safari yangu inaanza na nyinyi. Mkiniwekea hiyo upako vile Samuel aliwekea Saul na akakuja akawekea Daudi. Safari yangu itakuwa mzuri sana. Si ndio? Yeah. And I know nothing can limit us. We can achieve it, and if God says yes, mtu mwingine hata akikuja na pesa kiasi gani hawezi kutushinda. Si ni kweli? Na mimi naamini kwa sababu nimepikana hizi vita, nimepikana na watu wamekuja na pesa mingi sana. Mimi siko na hiyo pesa, lakini tumeshindana na nimeuza sera zangu na sera yangu imenipita. Na umubunge okitutu chache Richard Wemonyongani gakagero gochikobe kubyara n'abanyanyimbo bali batenete nsemo y'obutukibo salia kolengana n'ekyombe kyo Director of Public Prosecution kyakora obutuki nigo kyabwatukiriri huko eligote yabuna Richard Wemonyonga niga kwana amangana yogo tora n'omurembe ekiralenge ase orugongo rwagusi nigo chinga kyo omoseneta bwe county ya Meru Mithika Rinduri bono anyarega kurusi
gusigwa ase atangire konye ase egesibo osase konya bekire nsemo ya Kaptembo imeye county ya Nakuru na koirwa goika ase nsemo ya Nakuru Locals asa gochigotangwa ase gakiamatuko 52 alibusio kolengana no mobiso korobotuki Robert Nyang'au ni gatebire buna nigo moseneto yo wente gotangwa ase gakiamatuka 52 alibusio ase kerenga buna mbaranyora butuki ose mbarakora butuki boisaine na nigo banyarire gote buna omoseneto we county ya Meru tabase gwakane bond gose bail aina mangana gotoikera ase margo yabono buna omoseneta we county ya Meru Midika Rindure gagochi gotangwa ase ensemo ya Nakuru ase kambere kenekia Nakuru Locals asa matuka 52 alibusio na nigo osoyo korobutuki atebire buna tabase wakane bond gose tabase kobekuru bail eliamanya gosoka korwa ase kigambere kyo Togotigana noroboti rumurai boigo ore omokonyi bomurai wense gasense ya Kenya Dr. William Ruto okarai kiama kia UDA igagendra neganga yaye yokonyara wakire ko kiama kia UDA asensemo ya Bomet asanyara ukwana na menyi wense meyo Ruto nigo chinga kiyo akwane ngane erengeto masenta we county ya Meru nere mdeli nthuki asate buna nigo abwendete wancherwa na serikali kumutiga asekirenga buno sabiro kwabera igate birubuna abaraya bangu abere bagotorana omulembe asanyarega kubuli bali bonse babwade chimbo bune chiwe sokya na gusaba omulembe. We are the only party that represents the face of the Republic of Kenya. We do not believe in cheap talk. We do not believe in talk that divides the nation. And that is why Senator Mithika Linturi, when he was quoted with wrong statements, with a statement that did not go well with the people of Kenya, he was decent and honorable, and he has apologized unreservedly to the people of Kenya, and he has withdrawn the words that were used. That is the spirit of our party, and I encourage every member of UDA and every leader in our party that we must be careful with our language. We must be careful with what we say, because we are a national party that unites the entirety of the people of Kenya. And I want to ask our competitors, please be decent. Those who stoned us in Kisumu, we want to ask them to step up and apologize. I want to ask those who organized for our friend Dennis Itumbi to be maimed, his legs to be broken. They should step forward and apologize to the nation. The politics of violence has no place in Kenya. Na chiskuru asense ya Buganda nigo chinyara kwigurwa litukoria lero maiga yogo sigo kurumuti nyoga dato omwaka wechiri bubere na 20 ikikirange myaka ebere kura chiskuru chiasigetu asense ya Buganda aniga go chekere klibinyi bya COVID-19 bya rokane kobe ya ense yo nigo litukoria lero banyara kwigura chiskuru asino na wamachika matindi abegere konyara gotangu kuranda kwibinyi bya COVID-19 achiskuru nigo banyara kobeka ozabageti karantine abwasomano ndobonso COVID-19 arabe gakobekwa. Even the students themselves, they have really felt the impact and they have been very eager to come back to school. So even some of them were so much pressurizing parents, asking all the time when they could return to school. So I believe this time, each and every student, including every worker within the school setting. The system is in the health department. We have the biostatistician who will enter the data. We will collect information about the children on daily basis from every school. That means we are going to provide a tool that where the schools cannot have a the ICT, we will use the hard copy, collect information. This information is entered into the data. So if I am here, I want to know the status of school in Kasese, in Karamoja, I will just click open, I will get to know how the school is doing in terms of COVID prevention and control. And they have now the tools to report these symptoms as and when they detect them. And most importantly, schools will be guided on having a separation, an isolation room or a space
where they will ask students or staff who are showing these symptoms to stay away from the rest of the learners and the rest of the staff until the health professionals take the necessary measures, including the PCR testing and any other necessary thing. Roboti uruguna chizukuru chia Buganda maigoje gosie kwa aseka kemia kebero utwambo kensemende ye Chigosori county ya Nyamira iganite kobe kemero beli akone kibunense mo ye Chigosori nkonyale gokina anena sokorosi okwegeti kyamanga buna manga stadium muri keito kurwa sense mo ye Chigosori na mange Demo Steven. Nyamira na Kisii county na Chichikorosi orogongo rwagusi nigo na irari bagali abene gukwana na Omo County Executive Committee member CEC otenerete Chigosori ime Nyamira Dr. Grace Nyamongo gukwanire birengo bye Chigosori ime ye county eyo nonya no mugabano ito Amos Nyaribo ere ore patron ya sports chonsi ase Nyamira igagoteba nga tiga abana baito abasae bakore sports egere banyari kuyagacha emechieso igere mia asemebere yaito twensi gati yemerobeli ye Chigosori anyalire gosiru ne serikali ye county ya Nyamira na monama minyoko a Nyamira Great Run chifinali chia Nyamira County League mwako eta na maminyoko a Cross Country South Nyanza abuga sebara babwatani asegeti ya kiendege Kemera Ward. Kitengo kimeanza na kikiwa kimeanzishwa rasmi na mgeni wetu. Ingana yane yuko basemia ababa konyara ko baba bachore barero igonko batebi nga bagende bakoromukia. Nende kero bakogenda igo bakuiririeta li region ya ito ya Nyanza ya South Nyanza. Tulipata mshindi wa kitengo cha under 18 boys. Engana yoko boru kwebiti bikerenete bye Chigosori ne chikambi chama minyoko ime Nyamira nengana ya irobolito na ababwatani na abaigereri be Chigosori ebiti ebinchera bire korosibwa for example egeti kia manga nkoera kere bwangoiga egere kebeta yale asemechieso nalinga koma Nyamero belikie bekire ne serikali ye county ya Nyamira gosira chitimu chenko yokuroro gongoru buna kiendege Jets egokora buya ime league ya division 2 lakini nabere ginkumirana na banyene na bali officials beji timu echi igobono ntonyale koranga nchiraki toranyale ko batoko bakonya lakini otoko batenga bara ansa bagenderere guchimutwe tunyare ko batoko bwaterana nako bakonya nonyeigo nigo Grace akorera buno ko bao kwendwali ya COVID-19 na machiko yogo keyo koranda kwaye nkwairera Nyamira county gutatwale merobelie menge ye Chigosori aso mwako eta challenges nechi nyingi sana tuaeteire ekiagera buna corona yachete ango sports yechi tuansete mutinyo gatano na butwa planting tuanse mutinyo gatano ango uchu tuarite sports kere ward ntwalinge gocha kogende sub county ango tuente kere ward alafu neli sango liga ku marufuku marange tochigotema kubanga tuatebigu no gathering asingenje ya Ministry of Health na asingenje ya spread of corona bono ekagera tukanyoranga chinse cha toereire umwaka nkoerole nechi plan chitu na tuwa plan tinga tuwa sports ase county ngima ekabako na nechi lockdown chikaba chinyinge one egacha kobetereria tugacha gwansa gutwara sports echio omutinyu kianda gogo chikoera na ende tugatanga bono ekitura kole no gutwara no gochibeka amo egera tuchitware eyeme yani ritukeri merimo kere sub county na ende tugatwara renda sub county sano to chonse chikaba represented ine merobelikie bekira sense mo ye Chigosori obochorio bonene botaraika bono ekigetigarete oborayo botarachikoba sports marathon yego chigo chaka koruche birate 21 kilometers koruche birate tokorere ikonge na chitari kinche chitangaswe igo bwango iganga indi chigo chakoba sports indi chigo marathon indi igo chakoba
Omwe LP Dr. Grace Nyamongo nabwate nkwana ya ye yabene asa abantu bonsi. Emechieso igere mia asemebero ya ito twensi. Etiga abantu bakore ebisaisi. No mugabano itunyari boga goteba ngakore ebisaisi egere mupunguse amarwaire asomubere. Na vijana bitu kora emechieso egere munyare koba moko iradietari ya Kenya isiko. Nonye bono bochoria bonene bure inse yemetie 5 nebere kurubono emeroberi yogosira chigosori negento kirarigeri gumono nabanchi be chigosori. Elietariane Ndemo Steven. Na sorobotiro kurasi county Nyamira buna bero beretia sensemo ye chigosoli nongo ikiro mwali wa mangana mayase nchire yubo ikira mchinse zito chia bono butuko wali mwensi wabotira na semesa ya mangana mayana yo muligilia sogo chara kwa tengara Ndizi TV kuwa kirambi ya mwana buna botambe emesa hause ama igakuru semesa ya mangana maya akobe ikira menyibonsi kuru sensemo ya bonchali buna botambe maiga yo kuboka na Nyasae ikumna berechia mambi ya na Brighton Makoli ama na Sara Nyarangion asomurobelio Owenza kia mwali wa mangana magia senchira yobo ikiranu letena nenkoro kwa Vincent Onyancha. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono